Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya akan membahas beberapa hadis yang diambil dari kitab Al-Lu'lu' wal Marjan. Berikut pembukaan yang kami berikan. Pertama yaitu biografi Imam Bukhari dan Muslim. Pertama ialah biografi Imam Muslim. Nama lengkap Imam Bukhari adalah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Barzibah Al-Ju'fi Al-Bukhari. Beliau lahir pada hari Jumat setelah sholat Jumat 13 Syawal 194 Hijriah di kota Bukhara. Maka tak heran jika beliau lebih populer dengan sebutan Al-Bukhari. Jadi nama beliau ini diambil dari kota asal beliau. Karena penggunaan huruf al dirasa kurang familiar di Indonesia, maka masyarakat di sini menyebut beliau dengan Imam Bukhari atau Bukhari. Bukhari dididik dalam keluarga yang berilmu. Ismail, bapaknya adalah seorang ahli hadis yang mempelajarinya dari sejumlah ulama terkenal seperti Malik bin Anas, Muhammad bin Zaid, dan Abdullah bin Al-Mubarak. Ayahnya wafat ketika Bukhari masih kecil, sehingga dia pun diasuh oleh sang ibu dalam kondisi yatim. Ayahnya meninggalkan Bukhari dalam keadaan yang berkecukupan dari harta yang halal dan berkah. Harta tersebut dijadikan Bukhari sebagai media untuk sibuk dalam menuntut ilmu. Sewaktu kecil, kedua mata Bukhari buta. Suatu ketika ibunya bermimpi melihat Khalilullah Nabi Ibrahim alaihissalam berujar kepadanya, "Wahai ibu, sesungguhnya Allah telah memuliakan penglihatan putramu karena banyaknya doa yang kamu panjatkan kepadanya." Menjelang pagi harinya, ibu Imam Al-Bukhari mendapati penglihatan anaknya telah sembuh. Menginjak usia 16 tahun, dia bersama ibu dan kakaknya mengunjungi kota suci. Dia kemudian tinggal di Mekah dekat dengan Baitullah beberapa saat untuk menuntut ilmu. Beberapa negeri yang telah ia singgahi dalam rangka rihlah mempelajari hadis antara lain Khurasan, Basrah, Kufah, Baghdad, Hijaz, Makkah dan Madinah, Syam, Al-Jazirah, kota-kota yang terletak di sekitar Dajlah dan Yufrat, dan Mesir. Guru dan muridnya, Imam Bukhari berjumpa dengan sekelompok kalangan atba'ut tabi'in muda dan beliau meriwayatkan hadis dari mereka, sebagaimana beliau juga meriwayatkan dengan jumlah yang sangat besar dari kalangan selain mereka. Dalam masalah ini beliau telah menulis dari sekitar 1080 jiwa yang semuanya dari kalangan ahlul hadis. Guru-guru Imam Bukhari terkemuka yang telah beliau riwayatkan hadisnya ialah Abu Asim An-Nabil, Makki bin Ibrahim, Muhammad bin Isa bin At-Tabba, Ubaidullah bin Musa, Ahmad bin Hanbal dan sebagainya. Sedangkan di antara murid beliau adalah Imam Muslim bin Al-Hajjaj An-Naisaburi, Imam Abu Isa At-Tirmizi, Al-Imam Salih bin Muhammad dan sebagainya. Meskipun Imam Bukhari sibuk dengan menuntut ilmu dan menyebarkannya, tetapi dia merupakan individu yang mengamalkan ilmu yang dimilikinya. Dia merupakan pribadi yang banyak mengerjakan sholat, khusyuk, dan banyak membaca Al-Quran. Sangat banyak sekali para ulama yang memberikan kesaksian atas keilmuan Imam Bukhari. Di antara mereka ada yang dari kalangan guru-gurunya dan teman-teman seperiode dengannya. Adapun periode setelah meninggalnya Bukhari sampai saat ini, kedudukan Imam Bukhari selalu bersemayam di dalam relung hati kaum muslimin, baik yang berkecimpung dalam masalah hadis maupun dari kalangan kaum muslimin. Karya-karya Imam Bukhari. Banyak buku yang ditulis oleh Imam Bukhari, di antaranya ialah Al-Jami' As-Sahih, Al-Adabul Mufrad, At-Tariq As-Saghir, At-Tariq Al-Awsat, At-Tariq Al-Kabir, At-Tafsir Al-Kabir, Al-Musnad Al-Kabir, Kitab Al-Ilal, Raf'ul Yadain fi As-Salah, Birrul Walidain, Kitab Al-Ashribah, Al-Qira'ah Khalfa Al-Imam, Kitab Ad-Du'afa, Usami As-Sahabah, Kitab Al-Kuna Al-Hibbah, Al-Wihdan, Al-Fawaid, Qada As-Sahabah wa Tabi'in, dan Masyikah. Semua karya Imam Al-Bukhari sangat penting dalam ilmu hadis, tetapi yang paling terkenal adalah kitab Al-Jami' As-Sahih yang lebih populer dengan Sahih Bukhari. Kitab ini mulai ditulis ketika beliau berada di Mekah. Penulisan berakhir ketika beliau berada di Madinah.
dari sekian ribu hadis yang dihafalnya untuk dimasukkan di dalam buku kitabnya, yaitu mengadakan seleksi ketat. Setiap hendak memasukkan hadis ke dalam kitabnya, beliau melakukan sholat sunnah dan beristikharah. Bila merasa mantap, beliau baru memasukkan hadis tersebut. Beliau melakukan hal ini selama lebih kurang 16 tahun. Wafat beliau, Imam Bukhari keluar menuju Samarkand. Tiba di Khartan, sebuah desa kecil sebelum Samarkand. Ia singgah untuk mengunjungi beberapa familinya. Namun di sana, beliau jatuh sakit selama beberapa hari. Dan akhirnya beliau meninggal pada hari Sabtu, tanggal 31 Agustus 870 Masehi atau 256 Hijriah, pada malam Idul Fitri, dalam usia 62 tahun kurang 13 hari. Beliau dimakamkan selepas salat duhur pada hari raya Idul Fitri. Semoga Allah selalu merahmatinya dan ridho kepadanya. Berikutnya ialah biografi Imam Muslim. Nama lengkapnya adalah Muslim bin Al-Hajjaj bin Muslim bin Khawsyah Al-Qusairi An-Naisaburi. Beliau lahir pada 204 Hijriah. Beliau belajar semenjak kecil di kampung halamannya, di hadapan para syekh di sana. Al-Hajjaj ayahnya adalah dari kalangan masyaikh, yaitu termasuk kalangan orang yang memperhatikan ilmu dan berusaha untuk memperolehnya. Hampir semua pusat kajian hadis tidak luput dari persinggahannya, sebab rihla dalam rangka menuntut hadis merupakan syiar ahlul hadis pada abad-abad pertama. Rihla pertama beliau adalah rihla untuk menunaikan ibadah haji pada tahun 220 Hijriah. Pada saat itu dia masih muda belia. Di sana dia berjumpa dengan syekhnya Abdullah bin Maslamah Al-Qanabi di Mekah dan mendengar hadis darinya. Sebagaimana beliau juga mendengar hadis dari Ahmad bin Yunus dan beberapa ulama hadis lainnya ketika di tengah perjalanan di daerah Kufah. Dia kemudian kembali lagi ke negerinya dan tidak memperpanjang rihlahnya pada saat itu. Beliau kembali melakukan rihlah yang kedua ke beberapa negeri Islam. Rihlah ini dimulai sebelum tahun 230 Hijriah. Beliau berkeliling dan memperbanyak mendengar hadis, sehingga beliau mendengar dari banyak ahli hadis dan mengantarkan beliau kepada derajat seorang imam dan kemajuan di bidang ilmu hadis. Beberapa negeri yang beliau masuki diantaranya ialah Khurasan dan daerah sekitarnya, Ar-Rai, Irak. Beliau memasuki Kufah, Basrah, dan Baghdad. Hijaz, beliau memasuki Makkah dan Madinah, Asyam dan Mesir. Guru dan muridnya. Al-Hafiz Az-Zahabi telah menghitung jumlah guru yang diambil riwayatnya oleh Imam Muslim dan dicantumkan di dalam kitab sahihnya, dan jumlah mereka mencapai 220 orang. Dan masih ada lagi selain mereka yang tidak dicantumkan di dalam kitab sahihnya. Di antara guru-guru beliau yang paling mencolok adalah Abdullah bin Maslamah Al-Qanabi, Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, Al-Imam Ahmad bin Hanbal, Al-Imam Ishaq bin Rahuyah, Al-Faqih, Al-Mujtahid, Al-Hafiz, Yahya bin Ma'in, dan sebagainya. Sedangkan di antara penuntut ilmu yang menjadi murid beliau adalah Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Farra, Abu Hatim Muhammad bin Idris Ar-Razi, Abu Bakar Muhammad bin Nadir bin Salama Al-Jarudi, Abu Isa At-Tirmizi dan sebagainya. Karya-karya beliau. Imam Muslim mempunyai karya dalam bidang ilmu hadis yang jumlahnya cukup banyak. Di antara ada yang sampai kepada kita dan sebagian lagi ada yang tidak sampai. Adapun hasil karya beliau yang sampai kepada kita adalah Al-Jami' As-Sahih, Al-Kuna wal Asma, Al-Mufaridat, Wal-Wildan At-Taqabat, Rijalu, Urwa bin Az-Zubair, dan At-Tamyiz. Sedangkan hasil karya beliau yang tidak sampai kepada kita adalah Al-Musnad Al-Kabir, A'la Ar-Rijal, Al-Jami' Al-Kabir, Al-Ilal, Al-Farad, Al-Aqran, Su'alat Muslim, Hadis Amr bin Su'aib, Al-Intifa bi Anhabi As-Siba, Masyayikhu Malik, Masyayikhu As-Sayri, As-Thawri, Masyayikhu Su'bah, Man laysa lahu illa rawin wahid, Kitab Al-Muhadramain, Auladu As-Sahaba, Thikru Awhami Al-Muhaddisin, dan Afradu As-Samiyin. Beliau wafat, Imam Muslim wafat pada hari Ahad sore dan dikebumikan di kampung Nasr Abad, salah satu daerah di luar Naisabur, pada hari Senin 25 Rajab 261 Hijriah, bertepatan dengan 5 Mei 875 dalam usia 55 tahun.